Apa yang akan kamu lakukan jika kamu berada di situasi pria ini? Bayangkan jika kamu pulang kerja melewati hutan dan menemukan seekor anak kucing sendirian. Apakah kamu akan meninggalkannya atau malah mengambilnya dan membawanya pulang? Jika kamu memilih mengambilnya, maka kamu akan bernasib seperti pria ini. Tapi sebelum lanjut, silahkan like, subscribe, dan nyalakan loncengnya ya. Awalnya, ada seekor anak kucing yang menghampiri si pria, dan sang pria tidak tahan dan ingin membawanya pulang. Saat sedang mengangkat anak kucing itu, si pria sudah terkena jebakan anak kucing tersebut. Bagaimana? Apakah kamu akan tetap membawa anak-anak kucing tersebut, atau malah meninggalkannya? Tulis jawabanmu di komentar ya.